Za nami jarmark bożonarodzeniowy w Skórsku. Cieszymy się, że tak licznie nas odwiedziliście. Cieszyliście się występami dzieci i młodzieży, mielniczanek, Gminnej Orkiestry Dętej. Korzystaliście ze stoisk, które były bardzo różnorodne i było jedzonko, i kawa, i herbatka. Oczywiście herbata zimowa, rękodzieło, które nas niezwykle zachwyciło. Korzystaliście również z fotobudki obrotowej, za co bardzo Wam dziękujemy. Ale najważniejszy gość przyjechał na traktorze. To była niesamowita niespodzianka dla dzieci. Mam nadzieję, że byliście Państwo zadowoleni i oczywiście do zobaczenia za rok.